Agir, ça va maintenant freiner parce que tu n'as pas la foi. Un piège que le diable utilise. Quand tu perds la foi, la bénédiction aussi va tarder. Ça va encore tarder. Jusqu'à ce que tu vas encore avoir la foi et les choses vont encore commencer à marcher. Bien-aimé, comme il a dit à Abraham, je suis ton bouclier, toi aussi, le même Dieu qui a dit à Abraham, je suis ton bouclier, le même Dieu aussi est ton bouclier, le même Dieu aussi est ta protection, le même Dieu aussi est ta défense. Il connaît ce que tu vis, il connaît ce que tu vis et il a le pouvoir, il a la capacité de restaurer ce qui ne marche pas. Ta bénédiction sera grande. Les gens seront étonnés. Les gens seront étonnés, mais à condition que tu aies confiance en Jésus. Le paralytique qui se trouvait à Bethsaïda, la Bible dit, ça faisait 38 ans qu'il était malade. 38 ans qu'il était souffrant. Il était seulement là. Il était seulement là. Quand l'ange de Dieu descendait pour agiter l'eau, la Bible dit, le malade qui entrait le premier dans l'eau recevait la guérison. Mais lui, comme il était paralysé, il était paralysé. Donc, quand il se battait là pour avancer dans l'eau, il y avait déjà un autre qui tombait avant lui. Et la personne recevait la guérison. Donc lui, il était seulement là. Lui, il était seulement là. Mais il y a un jour, et il y a un jour, Jésus s'est présenté à une fête. Après, il a dit, non, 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 moi, ma mission, c'était pas seulement pour venir faire la fête, mais ma mission, c'était de guérir aussi, c'était d'évangéliser, c'était de visiter, parce qu'il a dit dans sa parole, venez, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Comme toi, tu l'as fait en cette fin de journée, tu as laissé ta maison, tu as laissé tes enfants, tu as laissé ton travail, tu as laissé ton commerce, tu as dit non, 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 moi aussi, je vais maintenant être déchargé. Je veux que cette fatigue-là s'éloigne de moi. Dieu t'a vu. Dieu t'a vu. Dieu t'a vu. Dieu t'a vu et il est déjà en train de résoudre ton problème. Il est déjà en train de résoudre ta situation. Parce que sa parole ne passe pas en vain. Le paralytique était là. 38 ans, il était malade. La Bible a seulement précisé qu'il était malade de 38 ans. Mais la Bible n'a pas précisé à quel moment il était arrivé à Bethsaïda. La Bible n'a pas précisé. La Bible n'a pas précisé combien de temps toi tu as fait ici. Combien de temps déjà toi tu viens dans cette église. Combien de temps toi tu souffres. La Bible n'a pas précisé. Mais ce qui est vrai, tu as un souci. Amen. Ce qui est vrai, il y a un problème qui te tracasse. Le paralytique était là. Les autres, pour recevoir la guérison, fallait qu'ils tombent dans l'eau. Fallait attendre l'arrivée et la descente de l'ange. Mais ce jour-là, Jésus lui-même s'est présenté. Il a vu la condition. Il a vu l'état du paralytique. Il a dit au paralytique, veux-tu être guéri? Amen. Veux-tu être guéri? Bayina ke tanga Bible. Réponse ya paralytique vwandaka inki? Bayina ke tangaka Bible. Réponse ya paralytique vwandaka inki? Oui. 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 Ata muntu ke tanga Bible quoi. Beno vumbula munu mama, c'est pas bon quand on prêche, quelqu'un puisse dormir. Réponse ya paralytique. Yandi me kutala Jésus. Jésus me kuzonza na yandi, veux-tu être guéri? Réponse ya paralytique. Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans l'eau. Amen. Mais alors que non, celui qui était en face de lui avait le pouvoir, avait la capacité de le dire, prends ton lit, lève-toi et marche. Mais lui, c'est-à-dire dans sa tête, il se disait, ve, muna kubeluka, faut kaka ange descend. Muna kubeluka, faut kaka ange kwiza agiter maza. Non, bien-aimé, nge na kubeluka, c'est pas forcément que papa Michel kwiza toucher nge. Nge na kubeluka, c'est pas forcément papa Michel sambila samu na nge. Mais nge na kubeluka, celui qui est capable de te guérir, il est déjà descendu. Il est déjà descendu et il a la capacité, il a la capacité de dire à ce qui te tracasse, dégage, laisse ma fille tranquille, dégage, laisse mon fils tranquille. Parce que ce pouvoir lui a été donné. Ba Bampangi, bampangi ke na kukota, ke na kuvingila mbazi kubwa na maza pour que ba kuniaka. Bampangi ke na kwenda bika ba CV, ke na kutambula ville nyonso tout, na kwenda bika ba CV par-ci par-là. Mais avec toi, tu ne vas plus attendre que l'ange descende. Avec toi, Dieu a décidé d'une autre manière. Nge ke kuta diaka ve na maza, munu mosi mu ke zonza na nge, prends ton lit, marche. Nge kwenda bika diaka ve ba CV, mais directement, kisalu ke kwiza bokila nge, kisalu ke bokila nge na inzo. Bien-aimé, tu vas plus souffrir que kusala ba beauté, mu sala ba beauté, mu basiki na nzila. Bien-aimé, le mari viendra te chercher. Quel que soit là où tu es, même na makala, commerce ya makala, nge me kubaka nge poussière ya ndombe. Le mari ne verra pas la poussière noire de charbon, mais le mari verra ce qui est en toi. Ce que Dieu a mis en toi, c'est cette chose que le mari va voir. Apparence ya bien ve. Toi, tu penses d'une autre manière, Dieu aussi décide d'une autre manière. L'ange ne va plus descendre parce que l'Esprit Saint est déjà là. Amen. L'ange ne va plus descendre parce que celui qui est l'Esprit Saint est déjà là. Et l'Esprit Saint est supérieur aux anges. Il est déjà là. Ta récompense sera grande. Bien-aimé, si Satan dit que non, il y a des gens qui sont là, ba ke kamwa. Témoignage mu ke vanda nene. Parce que bampangi na kubuta, ba ke na kwenda sosa, sosa, sosa. Mais nge na kubuta, Tata Nzambi yandi mosi mpe zaba déjà, yandi kivumu ya ke kwizila par ce chemin. Tu vas étonner, bien-aimé. Ça va étonner. Quand le paralytique, Jésus me dit, prends ton lit, lève-toi et marche. Bayina bani tala yandi, comment ça? Na suka tala nge na matwala piscine. Wa façon na heure ya prière, nge me bafula, nge base tambula. C'est des choses que babantu bani talaka ve. Amen. C'est des choses que babantu bani talaka ve. Bien-aimé, bayina zabaka nge na 2024, leb, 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 on est allé avant la fin de l'année. Bien-aimé, ba ke étonné. Eh, est-ce que kaka ni yandi kaka? Est-ce que yandi kaka ni maman Célie yango me zaba na Célie? Ou yandi muntu ya nkaka? Est-ce que yandi kaka ni maman Arlette me zaba? Ou yandi muntu ya nkaka? Parce que Dieu a la capacité. Amen. Amen. Aie confiance en Dieu. Kubwisi ve kiminu. Kubwisi ve kiminu. Aie confiance en Dieu. Même si, même si, même si, même si, aie toujours confiance en Dieu que non, moi aussi, mon tour viendra. Il va me visiter. Il va me visiter. De la même manière qu'il avait visité les enfants d'Israël, toi aussi, il va te visiter. Il va visiter ta maison, il va visiter ta famille, il va visiter tes enfants. Et quand Dieu te visite, bien-aimé, ta situation automatiquement doit changer. Il va venir bokila nge mama Makala, ba ke bokila nge mama Dubaï. Amen. Il va venir bokila nge célibataire endurci, ba ke bokila nge Madame X. Amen. Il va venir bokila nge kisita, il va venir bokila nge kisita, ba ke bokila nge mama Mapasa. Parce que notre Dieu, il a ce pouvoir. Il va venir bokila nge chômeur, avec notre Dieu, ton identité va changer. Tu seras plus appelé chômeur, tu seras appelé travailleur. Car tu continues de plus. À condition que ta confiance soit en Dieu. Amen. À condition que ta confiance soit en Dieu. Même si Habacuc a dit, même si ça tarde, attends-la, ça s'accomplira toujours. Ça finira toujours par s'accomplir. Parce que quand Dieu parle, personne ne peut dévier ça. Amen. Quand Dieu décide, personne ne peut dévier. Parce que Dieu avait déjà parlé. Pour ta vie aussi, Dieu avait parlé de bonnes choses. Pour ta vie aussi, Dieu avait déclaré de bonnes choses. Ça va s'accomplir. Avant la fin de l'année, bien-aimé, je ne te flatte pas, mais c'est bien sûr, avant la fin de l'année, tu viendras témoigner la puissance de Dieu. Tu viendras témoigner la grandeur de Dieu que nous prions en ce lieu. Que Dieu vous bénisse. Ila na mambu ya Nzambi na kwiza kulonga beto, nge ke kuvanda ya kuvuka, Tata Nzambi ke kusala na kati na nge, na kati na dikanda ya nge, na kati na bana ya nge, na kati na zingu ya nge mosi. Amen. Beto ke bula diaka maboko, samu na mambu ya Tata Nzambi, yina beto kwiza kulongela beto na bokila ya. Yina kuna beto ke nyonso, beto ke sambila, samu na kutonda mambu ya. Kuzonza na Tata Nzambi, yandi kutransformer beto, Mpe yandi lungisa masilulu ya yandi na kati na beto, mutindu yandi kulungisaka na kati na Abraham. Beto si certainement beto ke na ba promesse yina ba pesaka na kati na beto, parfois na ba prophétie, parfois na ndosi, ba kuzonzelaka nge yawu. Beto ke sambila afin que accomplissement ya kuvangama na kati na beto. Beto ke zangula banzinga, beto ke sambila. Sambila kisika yina nge ke. Ya ke kuvandaka toujours na ba impact. Ya ke nataka toujours solution na kati na luzingu ya muntu mosi. Mais beto babantu, beto ke kuwaka, beto ke kuwa mbote, mais ya mpasi na kati na beto, ni na kusadila, mpe na kukwikila na yawu, Tata Nzambi. Mais na kokila yayi, kiminu na kivuvu kikele nge, Tata Nzambi, nge me ku exaucer beto. E na bilumbu ke kwiza na mantwala, samu beto kutémoigner na bule nkumbu ya nge. Yina me longa beto, ya ke kaka instrument yina nge me ku utiliser. Kati nge sala diaka ya kulutila na kati na yandi, samu bilumbu ke kwiza, yandi tatamana diaka, Tata Nzambi, kusasumuna diaka yina kele mambu ya nge na kati na dibundu ya nge. Bieka longo, samu ti nge kele Nzambi ya longo. Na nge Kristo Yesu kele Mfumu mpe Mvulusi, beto me zonza. Amen. Amen, amen. Éternel est ton berger. En Jésus-Christ tu vas. Na Yesu. Matondo, beto me kuma na moment ya kuyambasana. Mbala ya nge ya ntete na kukwiza na kisika ya. Peut-être nge kwizaka na consultation, nge kwiza kutana na kiselo ya Tata Nzambi. Mais na kusala culte ensemble na bampangi, ya ke mbala nge ya ntete. Telama samu ti dibundu ya Tata Nzambi zola kuyamba nge. Beto zola kupesa nge mbote. Telama kisika yina nge kele. Kana nge kele nzenza, mbala nge ya ntete kusala culte. Matondo, papa nge kwiza telama kwangu kote mu kele. Sika na baye kaka kele na salle nyonso, beno kwiza, beto zola yamba beno. Mambu na ya tika na nge me tala munu soni, munu si mu ke tala nge soni. Amen, amen. Mu zaba ke banzenza kele, mais ni soni. Parce que mingi ke lendaka mpe kutelama na ntwala ya bantu. Amen. Matondo, tata kwiza na kiyenge ya Mfumu, nge ke sala mutindu munu. Dibundu ya Tata Nzambi, ata beno. Nge me tama beto ya baba nzenza wa. Ça veut dire même ba yinza beto kamaka, bazo mpe banzenza. Dibundu ya Tata Nzambi, ata beto. Mbote diaka. Matondo, nkumbu ya munu kele Maman Elodie. Mu ke vanda na quartier Muyonzi, mu ke sambilaka na Armée du Salut ya centre-ville. Muntu nataka munu kwaku na kifulu ya kele ni grand frère ya munu, Papa Steve, yina kele président ya kwaku. Place na nge, papa. Buna Nzambi mbote beno. Nkumbu ya munu Rembu Anise. Papa Anise. Nge vanda na aéroport. Nge na tuna ke sœur ya munu, ya ke Mama Louise. Beto ke bula maboko samu na mpangi ya beto. Matondo. Tata ya beto ke ve na place kote yandi ke kwenda sambila ba diva. Papa, nge me taka chaise kote nge me vanda. Ça veut dire que yina kumi place ya nge. Mu ke soni même ka kuku. Yina kumi place ya nge, kwiza nge na kiyenge ya Mfumu parce que nge kele na kilongo ya Tata Nzambi. Beto nyonso kele bana ya Tata. Mais diambu yina mu ke lomba nge. Parce que me nata nge kwaku. Ni mutindu mpe nge ke sosa dibundu yina nge ke banda kusambilaka ba dimanche. Parce que beto ya ke ka groupe de prière. Beto ke yamba ba bantu nyonso, ba confession nyonso. Ya vanda bayina ke sambila ve, ya vanda bayina ke sambila, ba catholique, ba ngunza, beto nyonso, beto ke kwaku. Mais beto ke na ba église mère, yina beto ke sambilaka ba dimanche. Kwiza na kiyenge ya Mfumu, Tata Nzambi kutatamana kutwadisa nge. Matondo, beto ke bula diaka maboko kuna na nzenza yina beto ke kuyamba, parce que nzenza yina ke yambaka banzenza, ya kele inzo ya mbote. Amen, amen. na besoin ya deux personnes ke kwiza kutonda Tata Nzambi parce que heure me kuma tama. Deux personnes kaka. Et ba témoignage nge ke kwiza pesa beto yina ke édifier peuple ya Tata Nzambi. Matondo, place na beno bayina ke témoigner. Nzambi mbote. Mbote. Mbote diaka. Mbote. Ya ntete muna kuna vingila, vingila. De vie. Mpe na yina na kusala na kati na munu na mwana kuna dikanda ya munu. Ya zole muna kutonda, vraiment, dunia mpe mu ke na vrai kilenge na yina Nzambi me kusala, pour que bubu kele anniversaire ya mwana munu. Dikunu ya Nzambi mbote. En tout cas, muna tonda Nzambi ya ntete, souffle de vie ya gratuit. Mingi me tambula ve journée, me manisa ve journée, me kwe retrouver na ba l'hôpital, mingi me kota ba la mort. Mais Nzambi yonzika beto na beno awa, ni muna vutula matondo. Amen. Amen. Munu ya ke pesa munu grâce, il fallait que mu témoigner ntangu nyonso. Amen, hein? Ya ntete mu me tonda Tata Nzambi na suka yayi. Yina me permettre, me pesa beto diaka souffle de vie. Yina beto ke na kupema. Parce que nge kwena assister, nge kwena kutana bantu mingi ke na pema na mundele. Mais beto ke na pema na oxygène ya yandi mosi Tata Nzambi. Donc yina mu ke na kutonda, yina Nzambi ke na kusala kati na beto. Ya zole ni yayi. Suka yayi, mu me vumbuka. Alors, mu ke na kwenda na nzietolo ya munu, mu me tala mwana ya fioti ya 6 ans. Yandi vanda kwenda na l'école. Mu na penser que yandi arrêter que mu, samu que mu baka yandi. Yandi me arrêter, mu me arrêter. Yandi: Oh, papa Russell, Nzambi ya ke zola nge, hein? Mu me arrêter tiya, mu me descendre. Yi mu fo mu kuwa yandi. Que nge zaba, bantu nyonso, bandoki ya 4x4 nyonso nge ke na étouffer que bawu. Mais voyez que oui, nge ke na étouffer que bawu. Parce que ba ke piéger que nge. Tous les jours ba ke sala nge ba mitambu. Mais ba ke na kuzwa nge ve. Donc ba ke na tala nge me kwiza perturber quartier yayi. Me vanda swi. Mwana ya 6 ans. Bubu yayi me zonza que papa, samu na inki batêka nge vanda bo? Mi mu oui, beto ke baba, kuvandaka ve na bo. Côté nyonso nge ke, même nge ke kuna, nge ke na mbazi ya Nzambi. Me zonza bika Tata Nzambi sakumuna mwana yayi. Nzambi pesa diaka yandi ya kulutila. Me zonza kuteka na kwenda, muna mu ke na kwenda na 5 février. Yi munu monter, mu ke bika nge, après mu kwenda nzietolo ya munu. Me monter, me bika yandi, mu me kwenda. Yini bubu yayi. Mais samedi, mu me manisa kusala awa. Me basika, me kwenda inzo ya muntu na kwenda sambila. Beto ke na sambila, me pamuka, kipasi yayi me pasuka. Donc, mu ke na tala muntu, au lieu mu tala nge juste, mais muntu, mu ke na kutala kipasi yayi, mu ke tala nge ele ya kwaku, mu ke diaka ve na tala nge. Itu mase bula munu nge, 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 pasi. Me zonza Seigneur, mu ke ve na kimia kaka ya kusala. Mais si que nge Nzambi me zola mu kwiza kusambila mama yayi. Mama yango vanda ele kuna, vanda hospitalisé awa. Mu ke sambila yandi. Mu me zonza na bawu aussi que non, il y a quelque chose qui ne va pas na nzutu. Mu zonzaka ve. Mais mu zonzaka na Nzambi. Me sentir diboko yayi fatigué. Yi mu non, il y a quelque chose. Mais Seigneur, si me kwiza kwa, il faut mu manisa kusambila. Me manisa kusambila, me vanda swi, me démarrer vélo, me monter na vélo. Mais nge ke na talaka brouillard na matwadi ya nge. Yi mu na kumbi ya Nzambi ke kuma na inzo. Me kwiza na inzo, me vwanda. Alors, mu moyen mu zonza asiki bien, mais mu sentir kaka ele yayi pasi. Me nwa manga. Me baka, non, il faut mu nwa Secours, parce que mu ke zola kunwa mingi kaka Secours. Me baka Secours, me kunwa. Me baka paquet ya maza. Je vous dis, mu me nwa au moins 2 litres ya maza na mpimpa yina. Mu me sambila, sambila, sambila. Et mon Seigneur, s'il y a vrai que nge ke Nzambi, mu ke ve na diambu na muntu. Me basika. Alors, maçon dimanche, mu me vwanda na inzo tii 10 heures, mu bonaka ve même na église. Ni beto vwanda na programme na kuyimba na culte ya 6 heures na Mont Sinaï, mu kwendaka ve. Me vwanda, Tata Nzambi me sala. Mais, je vous dis, mes frères, mes sœurs, il faut que beno croire mingi na Nzambi. Mu ke na kubasika. Na suka ya dimanche. Donc, me tala kaka, papa kaka na quartier ke na kutala munu swi. Parce que nde muntu ke tala munu swi, il faut mu kwisa kota nge mu demander nge. Amen. E me tala munu swi, me so papa, samu na yinki nge ke na kutala munu swi? O ve, mu na tala on dirait nge ke muntu, on dirait nge ke muntu ve. Amen, hein? Mama, si nge ke sala kisalu ya Nzambi, kuvanda ve na dikundu ya famille, kuvanda ve na ba maison. Tula kaka Nzambi ya nge na pratique. Ba nge ke tala que non, nge ke chef ya ba ennemis ya nge. Nge ke chef ya ba sorciers ya nge. Nge ke nyonso na kati na nge. Parce que tu connais pas. Amen. Amen, hein? Amen. Donc, mu me tonda yina Nzambi ke na kusala kati na munu. Amen. Dibundu ya Nzambi, sala, hein? Sambila. Sambila. Sala. Sikama. Siama. Tatamana. Ah, ok. Ah. Amen. Nani me zola bébé ya? Belle momie. Kitoko ya bébé. Taille 16. Amen. Bébé na taille 16. Bébé ya, bubu ya. Ya kele bweso ya. Ya me lungisa une année bubu ya. Bubu ya une année ya ya. Ni yandi ke me kwiza fêter. Bon. Munu me bokila piano. Ya me kwiza kubwa aussi na mwana ya. Beto nyonso ke cotiser mbongo ya piano. C'est ça. C'est ça. Oui. Parce que mu bana tala nani, donc, nge bana piéger munu. Bika leva Tata Nzambi ya. Yes. Kuna beto nyonso ke telama. Beto ke telama. Papa ke na pesa beto nzimbu ya anniversaire. Beto ke sala anniversaire ya mwana yayi. Kuzonza ve que ba me kabula ve munu chocolat, non, non. Na Nzambi déjà nge me kudia madia ya Nzambi. Amen, hein? Alors, ni kuna beto ke kwenda. Joyeux anniversaire à toi qui fêtes, oh, mbotama elamu. Muna wakakebe. Sasa ya bien. Joyeux anniversaire à toi qui fêtes, oh, mbotama elamu. Oh, c'est là, c'est là, c'est là. Oh, est-ce que ozali awa? Est-ce que ozali awa? Papa, oh, pingila tete. Oh, maman, logiquement, le beti kota na kilokola. Si nge na fwanda, nge na fwandisa aussi kisalu ya Nzambi. Mpeve na kusala asiki bien. Bien. Parce que nge me fwandila ya. Que mu ke tala façon mpeve ke sala bubu ya. Mpeve ke bandaka depuis na tobi. Beto nyonso ke telama. Même akulu ya nge ke na sala mpasi, nge ke telama. Telama. Biso nyonso telama. Maman, même que tu es malade, mets-toi debout. Levanta-se. Baka mwana nge kanga ya na mungongo. Beto me kuma kilo. Je vous dis, c'est pas que papa Russell ke simba nge na kudélivrer nge. Mais nge mosi nge ke délivrer nzutu ya nge bubu ya. Amen, non? Il faut y aller bien. Ah. Joyeux anniversaire à toi, ma fille. Mbotama elamu. Pardon, ba beto ke pesa beno kilokola. Beto ke sala ntete mutindu yayi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, ma fille. Joyeux Amen, hein? Oh. Na âge ya munu ya ke mutekolo ya munu. Amen, hein? Ya ke mutekolo, ya ke mwana. Na âge ya munu. Si nge me tala papa, on dirait munu mase sosa mwana yayi makambu, mu ke ndoki. Kuyo, hein? Nga naza sorcier. Amen. Beto ke kwenda, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, mu mutekula, joyeux anniversaire. Amen. Ni kuna mu ke tala volonté ya nge, na volontaire ya nge, na kwiza kupesa mwana ya mbote. Yina musique na kota, kwiza tula. Mais attention, collecte na la fin. Amen, hein? Allez, beto ke kwenda. Eza anniversaire ya bébé, betela bébé mololo, betela ye mololo. Eh, mololo na yo eza wapi? Wapi mololo? Soki ozobina bina ya bino bien te, tala papa Lucien, eh? Papa Lucien, chef ya rumba. Yoka papa ya rumba. Na kikomondo ya Yesu, na kigénéral. Ah, bouge, bouge, yo. Beza bakubina, bouge, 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 bouge. Beta mololo anniversaire, mololo, mololo. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Dieu, nous te remercions dans ce soir parce qu'il n'y a que toi qui es le roi. Regarde d'abord cette bébé, tu lui as donné cette grâce, Père. Montre que ta vie, ta puissance puisse se manifester. Comme tu as donné encore une année de plus, je veux que 2026, cet enfant puisse venir encore témoigner ta grandeur, ta puissance, tu le gardes et sa famille, sa maman, Père. Montre que ta joie, ta bonté, parce que tu es Dieu. Au nom de Jésus. Amen. Pardon ya beno. Mu zaba que non, beto na beno zola kuvwanda. Mais beto na se kota kilokolo ya zole. Kilokolo ya zole, si nge vwanda, munu mosi mu ke katula nge na chaise. Beno excusez munu. Si nge tala imbi nge basika nge na nganda. Matondo, na ngwiza ya mbote. Amen. Maintenant, kisika yina nge kele, beto ke zangula diaka banzinga samu na kuremettre yina kele moment ya beto ya intercession yayi, le deuxième part, beto ya talisa ya Tata Nzambi. Ke bamba.